Il Circul Furlan di Serra Gaúcha al à scomençât l'an fasint presince a Bento Gonçalves, inta la Vale dos Vinhedos, a la scree uficiâl da lis celebrazions pai 150 agns da la emigrazion taliane. A la cerimonie a àn partecipât il consul gjenerâl di Italie Valerio Caruso, il president da la comission par lis celebrazions e segretari di Stât Fabrício Guazzelli Peruchin, l'agjent consolâr di Bento Gonçalves Thaís Ferreri da Cunha e las autoritâts statâls. E ai 25 di Zenâr il grop di danze furlane dal Fogolâr al à fat la sô prime esibizion publiche intal Festival Agroalimentâr da la Tiere da la Vie dal Vin, tirant dentri inta lis danzis furlanis la int intor, cun grandis batudis di mans, continuant cussì il lavôr di divulgazion da la culture furlane framieç i residents e visitadôrs di Bento Gonçalves. E un gnûf an al tache pal cor de Societât Furlane. Il Fogolâr di Buenos Aires al à vût simpri un cor, sin dal principi, ma dal 2011 al à cjapât il non di un dai siei diretôrs, Cor Maestro Kubik, un omaç al musicist furlan che al è il pari dal moviment sinfonic corâl in Argjentine. Ancje se al jere nassût a Pola in Cravuazie, Kubik al à vivût a Roncjis fin tal 1927, cuant che al à scugnût lâ vie puartant il Friûl tal cûr. Al à puartât indevant i cors polifonics di Universitât di La Plata, de Universitât di Mendoza, di Radio Nazionâl, di Radio Belgrano e tancj altris. Al à componût vilotis e oparis in lenghe furlane, tant che Babilote puartade dal vint. Chest an a saran 40 agns che al mancje. Martars ai 25 di Fevrâr, cu la direzion di Cecilia Fara, al tache la ativitât dal cor cuntune prove di vôs vierte a ducj che a vuelin zontâsi. Il cor al cjante vilotis furlanis, ma ancje cjançons talianis e chês dal folclor argjentin, e si esibìs in teatris de citât. Yo soy Gladys Tupín y soy la presidente dal Fogolâr Furlan di Mar del Plata. Il Fogolâr, nassût 52 agns indaûr, al custodìs la culture dai fondadôrs. 18 agns in ca al puarte indenant purtropis ativitâts, tant che il Cafè Furlan di Velia Tupin e il grup folcloristic Sache Burache. A son une desene lis feminis di divignince furlane, une vore braurosis di balâ lis danzis tipichis. A balin in ocasions istituzionâls, in rapresentance dal Fogolâr, come in che e je stade l'ultime fin di setemane inta la storiche Villa Victoria, dulà che il Fogolâr al à partecipât al Festival da lis Coletivitâts cuntun barachin par fâ cognossi lis manifestazions culturâls dal Friûl, la bandiere, i mosaics e une boconade di polente cul muset di crustui. Il Fogolâr di Mar de la Plata al è une famee fate di tantis fameis, cu lis puartis simpri viertis par tornâ dut ce che a àn vût cuant che i furlans a jerin rivâts in cheste citât di mâr turistiche, ma une vore industriose. E scoltìn il salût da la presidente. I mandi i salûts a dut il Friûl, a la sô tiere, a la sô int, e mandi di cour a ducj. Al è dut par usgnot, Gnovis al torne lunis, mandi e a la prossime setemane.